Falam RVA ihsin thuthang ṭha kan phuanmi pawl thazaang in rak pe ih in rak ngaisak ṭheutu nan zaten nan sunsakmi le nan sunloihmi, nan duhzetmi Pathian in lo umpi cio hram seh. RVA Falam Service. Tuihni ih Ca Thianghlim kan siar dingmi cu Marka bung 10, cang 17 ihsin cang 27 tiang a si ih, milianpa le Jesuh ih thu an suh awknak thu kha a si. A thulu ahcun vancung ram ngah thei dingah ziangso ka tuah ding timi a si ding. Jesuh thu a rak suttu milianpa ih thu hi kan vun ruah tikah Jesuh a rak biak dan le a hmanmi ṭongkam hi ṭongkam ṭha le ṭongkam mawi zet a rak hmang. Cucu ziangahtile Jesuh kha a va hnukset tikah a tlan rori in a va tlan ih a hnen ih a va thlen tikah Jesuh hmai rori ah a khuk a bil ti a si. Cutin a khuk a bil ih zirhtu ṭha a va ti. Himi a hmanmi ṭongfang kan zoh tikah Jesuh kha a zum taktak ih a pom ngaingai vek a bang. Asinain a thinlung sung thu cu zohman in kan theihpi lo ih amah Jesuh cun a rak thei ko ding. Jesuh in a ṭong a leh dan kan zoh sal ding ih Jesuh cun hitin a rak let, "Ziangah so zirhtu ṭha i ti? Pathian siar lo zohman mi ṭha an um lo pi," a rak ti. Hiti ih Jesuh in a rak timi hi a thinlung ngaingai in i cohlang maw, i cohlang lo timi hniksaknak tla a rak si thei. Cutikah milianpa cun zianghman a sawn nawn lo ih, "Nangmah hi Pathian ih thlahmi na si khal," a ti nawn lo ih, zianghman a sawn lo tikah a thinlung ngaingai in a cohlang lo timi cu a fiang. Cucu atu kanmah lak khalah hin ṭongkam thiam zetzet le awkam nal zetzet in mi lom thiam, mi porh thiam zetzet tla kan rak si men thei nain kan thinlung sung ngaingai ih kan lommi le kan pommi a si lo ahcun milianpa bangtukin titer awk thiamtu ah kan rak cang ding. Cutin milianpa in kumkhua nunnak ka ngahnak ding hrangah tiin Jesuh thu a rak suh tikah cutin Jesuh cun a run peh ih, "Thukham pawl cu na rak thei ko a sisi, mi rak that hlah, ṭaangṭawm sualnak khal tuah hlah, ruk khal ru hlah, thuphan phuahcop in midang sual puh hlah, mi rak bum hlah, na nu le na pa khal va upat aw," tiin Jesuh cun Pathian thukham 10 sung ihsin thukham paruk kha a rak sim. Cutikah milianpa cun, "Sayapa, himi pawl cu ka nauhak lai ihsin ka thlun ṭheh ciami an si e," a rak ti. Himi ṭongfang kan rak zoh tikah hin milianpa ih thinlung put a langmi cu amah le amah mi famkim ah a ruat aw ih amah le amah miding ah a cohlang aw. Miding mifel ah a rak ruat aw ih amah le amah a khaisang aw. Jesuh in i lawm ding, i porh ding timi ruahnak a nei timi langtertu a si. Asinain Jesuh cun a rak lawm lo, a rak porh lo ih hitin a rak ti, "Mi tawk na si khal," a ti lo ih, "Mi famkim na si khal," a ti lo ih, "Kumkhua nunnak cotlak na si khal," a ti lo ih, ziangtin a rak ti tile, Jesuh cun, "Pakhatte na rak sam lai," a rak ti. Cucu ziangmi a sam lai tile, "Keimah hi na Bawipa le na Pathian cu ka si ih keimah siar lo a dang pathian na biak lo pei," timi thukham sirhsan in a rak sim ih, "Na neihmi hmuahhmuah va zuar awla na ngahmi tangka kha mifarah pawl va ṭhen hai aw," a ti. Cutikah milianpa cu a riah a sia. Cu khal cu Jesuh in tawk a ti hrih lo ih a vun sim bet sal. Ziangtin a sim bet tile, "Cutin na tuah asile vancungah laksawng tampi na nei ding," a rak ti. "Cu ṭheh ihsin keimah ka dung i thlun aw," a ti bet. Cutikah milianpa cu riahsia zet le mithmai sia zetin Jesuh cu a fehsan. Jesuh a thlun thei nawn lo. Cutikah Jesuh cun a dungthluntu pawl cu a zoh vivo hai ih, milian pawl hrangah cun vancung uknak sungih luh cu ziangtlukin a har, ṭhimte hnakua sungih kalauk luh hman a ol sawn ding e, a rak ti. Himi thu hi Sunday School kan kai ih kan nauhak te lai ihsin kan rak theih ringringmi thu a rak si tikah, nauhak lai ih thuruah kan ti cu mi farah hmuahhmuah hi vanram kan ngah ding ih, milian pawl hmuahhmuah hi hell ram ah an feh ding ti hi kan rak ruat ṭheu. A milian pawl cu hell ram feh dingah ziangah si an len duh rero si pei timi hi ruahnak ah nauhak lai ahcun a rak um. Asinain kan hung upa tikah kan lung a hung fim ih Jesuh ih sim duhmi tla kan hung fiang sal. Sumpai tam zetzet nei in le inn le lo ṭhaṭha nei in milian si hi hell ram tlaknak a si lo ih, mi farah si in zianghman nei lo khal hi vancung ram ngahnak ding khal a si cuang ve lo. Jesuh in himi milianpa ih thu le hla thawn in rak zirh duhmi cu kan ruahnak, kan lungput, kan thinlung, himi pawl hi ziangvek kan si timi kha in rak zirh duhmi a rak si sawn. Jesuh ih hmuhdan le minung ih kan hmuhdan khal a dandannak tampi a um ih, pahnih kan timi cu Jesuh in pakhat a rak ti caan a um. A mal bik kan timi khal Jesuh in a tam bik a rak ti caan a um. Khai nuhmei nu ih peknak hi minung ih kan hmuh dan ahcun a mal bik in kan hmu nain Jesuh cun tam bik a pe e a rak ti. Curuangah kannih tla hi zianghman nei lo mi farahte kan rak si ko nain vancung ram ngah tlak lo milianpa vekin Jesuh ih kawkmi le Jesuh ih mawhthlukmi, Jesuh ih dungthlun thei lotu tla kan rak si pang thei. Pathian hnakin leitlun thilri ah tha a pe sawntu kan rak si maw? Innsungsang ih thlacam caan hman nei lo tiangtiang in, ruat lo tiangtiang in sumpai lawngah kan thinlung kan rak pe pang maw? Zianghman nei si lo milianpa vek si olte. Kan kiangkap ah bom ṭulmi tamzet kan hmu ko nain, bom thei ding dinhmun tla kan si ko nain kan neihmi te ihsin khami pawl bawm duh lo le bawm siang loin kan rak um tikah, kan siang lo tikah milianpa dinhmun ih dingtu kan rak si thei. Kawhhran sungah pek awknak ah, hnaṭuannak ah nikhatte khal pe aw siang lo, mai innsungsang hrang lawng ruat rero, sumpai lawng hawl rero kan rak si ahcun, sumpai ngaina zettu kan rak si ahcun, Jesuh hmaiah milianpa vek kan rak si thei. Kan tenren dan le kan tirhfak tukmi nih hi vancung ram thawn in hlat awtertu milianpa vek kan rak si thei. Kanmah le kanmah kan cek awk a ṭul. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.